Ingi Þór. Hvernig fæ ég þetta í gang? Þú bara ýtir á þetta. Nei, þessu. Þess að þetta er á. Við kannski fáum að taka svona 9 pípur eða eitthvað. Já, ég er góður. Og svo bara continue eða Já. Ég er aldrei mjög vel. Þannig, þú smíða hérna. Svo gerir ég bara tölkós og Snæbjörn fyrir að velja. Ekki gefa þetta strax. Nei. Hann þarf að velja fyrst. Já, það má ekki segja það. Já, byrja. Heads. Það segir heads og ykkur hann að coin toss. Það er undir nöfnum að veistunni. vil ég geta hann? Þessi. Ég veit það hennar leik. Það er heads og hann fær að byrja búða. Heads eða fix? Ég byrja. Ingi Þór byrja. Hvernig gerir það þá? Undir bara nafnið. Ingi Þór. Klart. Hafa ný. Alveg byrja. Er ég alveg vissi? Alveg. 54. Nei, 56. Þessi telur ekki með það því að hún var... Þannig hún fór ekki inn, maður byrjar ekki að telja fyrir hennar píramídið þá. Það er 56. Já.
Hefur sett á bekk. Skrifa fyrst bekk. Ja, nei, ég fór bara í bekk að þú varst búin að skáða í það. Það er bara eins og Já, ég og veist. svo hinga bara, já. Já, rétt, já. Saman, Já, 16 eftir. 16. Ok, ekki. Fengið að æfa þig. Það er bara á 2. Það heitir bílaðið 2. Já, svo er það bílinn. Það var að missa ekki. Jú. Já. 76. Já. Jú. Ekki taka út fyrir hann búin að segja. Jesus. 40. En að þið sem ég segi að ég er að segja. Þú ætti alltaf að segja, hann má ekki taka bílinn út fyrir hann búin að segja. Já. Já, 32. 32, 53. Takk er í dag. Bara einn bíla. Svo gerum við alltaf hérna í lokin. Það er best á 3. Já, best á 3.
Þessi gæði er offline núna, ég veit ekki alveg hvað það er. Alli, það er þannig ég og þú hérna á þessu og Jón og Gunnar á hinu, en við sýnumst vera eitthvað. Jón og Davíð, fyrirgeðu. Jón og Davíð, Snæbjörn. Skrifa þú hérna og þú lauta hann að þú skrifa hér. Spila hérna.
Það er pínu eftir. Ekki klára. Já. Ha? Líta einn. Það finnst mér að. Þá veit ég 16.
Svo safe match, það er þarna undir rauða. Hérna, 12,7 í fyrsta leik. Kom ekki. En 40 lífið. Þá finnst ég að í pásu og skrifa. Það er einhverju leikir þessu búin. Já, það fyrir það. Þá spilum þið hérna, ég skal skrifa. Nei, þú ekki búin að spila þetta. Þá spilum þú dabba hérna á þessu. Og alveg þú skrifa það. Þið segir bara til þau klárir og Gunnar á að velja. Okay, heads or tails? Tails it is.
grænt, þannig að þú mátt taka hann úr, allt grænt er það sama. Þá byrjar Jón um 2. Þið svissið það lagt að þið voru báðir grænir. Já, þá byrjar þú núna og hann er númer 2. Það er alltaf skipt eftir umferð að jafnt. Nei, þegar gafst aftur í búlið. Þið voru báðir með grænt búl, þannig að þið þurfum að taka aftur í búlið. Já, ég get það. Já. Já, það er bara ef það er jafnt. Nei, aftur í. Unnarinn það er. Gangu vel.
Hérna tveir eru búnir. Það er Jón Örn og Alli. Þá er eftir bara 6 eða 9.
tilbúin. Hvað er þið segja hans? Aðeins. Almost, and I'll take it. Já. Oh my God. Ég er búin að 50 og 17 pluss 20 er 37, ok, pluss.
Gunnar og Snæbjörn og Davíð og ég skal skrifa hérna. Þú Gunnar. Hvað með taka margar línur? Þess. Það er byrja búla. Kom hér. Ja, goed, nee, het is heel Það er eitthvað bíl, nei. Twee. Akje. Dit was best. Dat was. Dus, sorry. Dit was de pakken. Wow, zo. Ja, dat is wel een keer. Ja, dan was dit een map.
hættu þetta svona, annars bara verður það að breyta þessu mikið. Þetta eru bara mín mistök. Þú átt doppelt 5, hann átt doppelt 16. Paust. Ja, þetta er slapp núna. Þetta er nákvæmlega eins og ég kenni þetta, þannig að þetta hefnast aflega. Og Gunnar að byrja næsta. Makkelijk jou, dat is heel mee. Ja, nee. 46. Save. One must wait. Það setur sig bara, já, þetta er gott spór hjá okkur. Alveg komið gýrið. Þá hýttu hennar þá, svona. Þú hýttu hann ekki.
svo miklu betra að vera með plan, skilur. Já, Það er svona, ég það er var að segja. bara 50 ég var bara hingað og hingað, það var plan. Og ég bara hugsaði, kann til að byggja þetta fallið allt sem ég var að Það er svo sleppur hann líka hugsa hann, sko. En bara, mundu bara, skilur 73, ef þú fyrir ekki 57, þá, skilur ekki bara 54. Ef þú fyrir single 19, 73, 54, það var þetta 14 búið með styrkjur með alls konar veikur sem við veitum um. En ef þú fyrir 15, þá áttu 80 eftir og getur ekki klóðum að fara í treble, sko. Þannig að ef þú fyrir single fyrst hérna, þá áttu single til double. Það er mikið af þessum tölum sem er svo eins og bara 95, ef það fyrir single 19 í fyrstu, þá áttu 76. Það er fínt tal. 20, 16, 30, 20, 16. Það er alltaf stilla sem ekki verður upp. Herru, ég og Gunnar og Snæbjörn og Jón. Hverju hérna? Gunnar og þú? Það er alveg það. Við erum bara að segja. 6 bílur viðbútt eða eitthvað verið klart. Beint í þetta. Það er að splitta hana. Þegar þú reysir 17 í röð. Það fara beint í lína. Hérna átt svo fyllt það er 3 viðbútar í mál. Herru, ég ætla að velja Pace. Þið skipta æðum sem við. Nei.
Tveir aðeins sem við spilum ekki mætti. Það er Snæbjörn og Árni. Ég skal skrifa hérna og Jón Þórir var að skrifa hérna. Svo spila við þetta. Þú átt leikið það. Þannig að það er rétt.
Þið segir bara til. Það er rautt og fínt. Heiðan, ganga.
61. Þetta er 95. 26. Hvað er þetta? Þú rétt eða ekki, allavega. Já, ég menn, já, 20, ég sé að 20 rétt, já, ok, já. Þú velja. Já, hendur það fyrir. Hún náði því.
Það.
helst á annað sem mætist. Það er eitthvað eftir. Það er alltaf bóttið á hann. Það spilum að 19 sem verða 19 mann sem spila þessi 8 senti.
Ha, Egill. Sá sem að byrja að skora búin að... Já, hann byrja að búin að... Það sem ekki vitt. Ekki græna. En það er ekki að skipta neina máli. Það skúrinn er græna. Já. Það er rétt sér.
6 stykki.
But we are even, so what you say, that's okay. So we're even anyway. Heads. Tails. Heads, I think.
55. Okay. Ja. Hey, put your hands.
Hann átti búlið eftir, þetta er...
fjórir á.
eða kosti